Paithang kha. Bini nok thangwi kobong kha kha. Obo hai wngkha. Tamo kojona nok baisa dress? Main pura, pura paithak nai go ses. Bini khe pura nokhung kwrwi kha. Ani khe kwrwi kha. Pura kwrwi, pura kwrwi. Bini khe nokhung khokla. Pura ses kwrwi. Bini khe waisa sumsok ga, bong khai waisa tin pai nogo 2000, borok bahai no. Bini bahai no. Boni khe bo chung khai rok kha. Acha. Hingkai nong kha? Ani khe phungba di kisa, phungka. Phungka, phungka. Yani khe, yani kha. Ani phungka. Bono kha khaijak kha? Mani bo thangka. Oh. Ngai te ken khaijak kwrwi na beta boro. Tosida saka do. Chung to nogo hamani ya. Ai, eviction soi soi tui turi turi so. Hingke tabuk je chini nok paijak rok joto no sok sok bai kha. Baga phaibai ya. Baga sobai jak. Hingke yang omo toi khe bo khe saichung da? Ani bwsa tongo. Oh. Bo bai khe soi o kwrwi kaisa tongo kwrwi. Bo tak boro tong tongkha boro? O jaga no songsalai tongo tabuk. Amo khe adi sungsai tong kha bilai kha de. Tei tabuk thona se nango hwnkha amo mani. Uro, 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 uro phone ma thunai bilai borok no. Sai manya. Bui nogo khal khal thu. Khal khal ma thu. Ang nogo thumani obo bo tago o cherai bwsa sao na. Bwsa bibini bwsa tongo. Ndo khai ri rok ma mobile ya. Chini kusta kori di kisima. Babu. Asudi, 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 kok sai nai su. Gai, tabuk horo sima rok khai. Ga nong, nong. Tin chapta da. Tin chapta. Pura ekta tin hobe. Ekta tin hobe. Ek loge dano ro. Bara dara dama. Nini khe bwtwi khe sakra de. Bini khe. Bera kwrwi khe, hingkhe yang songchama jaga nukhung thumani okto dewal to rwrwk sini bangla. Nong, nong, nong manwi rok borok kapha bai khe tabuk. Ono singo no tongo. Tini watwi phaikhe tei siwnai bwla bo. Baksa wngkorok tin rok thukrok tonwi khe ta condition rok mungkha. Joto. Ani nok nai kisa. Ano da pusta tin. Bo mo tin bo, tin bo kwcham ba. Photo bujak tong. Bini khe pura bujak. Ani khe pura ses. Ekso. Mo khe samne. Obo bini. Ani phung di. Phung, phung. Ani khe pusta pura nil. Pura nil. Obo khai basini bima bo ses obo bujak. Ya obo ate phike tong mo ya. Ani khe joto highest. Borok joto hai mong khe tongnani jaga tong. Ani khe kwrwi. Mong khe bini. Bini borok twi thangjak. Ani khe ek number si. Bini khe kobo, bini khe nung koi kha. Tang khe sampai. Hingkai tingsa, tingsa mai sa tong bai sa suko. Oko bini. Bising joto manwi kwbangma ang suko bini. Kok ya waisa bike hapwi thangkha, bike khai thangkha ta. Oro yang borok rok dukhu ma, borok rok dukhu male na. Tongkhai. Tini belai khairokma sisa gotona kaisa gotikha. Norok saimano tini sapung watwi nokbani hoite chwng tini tamhinani chini Tirubam, tabuk chwng Srirampur bisini Tirubam school o, chini satta hai family nok bai nukhung nakhang joto bongni nogo rubber buphang kwlaiwi, baksa nim buphang kwlaiwi, nok huk jotono bai baikha, tongnani jaga kwrwikha. Chwng tabuk Tirubam school o chwng tabuk ang khud baithang bo. Tini chini o je nok bainai rok, borokno bong nogo tongmaya wngwi ang khud baithang phaiwi tini Tirubam school o bongno jaga swnamni phaikha. Hingke tabuk bongni chumjaknai ri rok bebak jotono kisi. Aboni bagwi tabuk bongni chanani to bebostha khlaikha. Tabuk thunani bagwi ri chumni bebostha ang khlaina thangwi tongo. Hingke bongni bagwi tabuk compensation ni bagwi ang personally je Kamalpur SDM ni bo bai bo kok sanai. Tini horo to possible wngliya. Haiphano ang phone ni bisingtwi kwrwngnai bo bai. Hingke dakti dakti no bongno jate tongnani bebostha khlai rinani ang abo chaitoknai. Plus, aboni loge chini ADC haphangni hoite bo chwng je mansa khlainai tei je state government ni hoite bo ang SDM bai kok salaiwi bongni bagwi dati dati tamo bebostha khlai riman abo ang personally thangwi kok sanai. Hingke mo hai jora to belai kharima sisa, tamo hingke chini borokni to nok simi chwng phung bai siri siri nokni ongkhor thang phano sarigo hingke nogo phai haphaina nango. Tini o nok si bai thangkha, o nokno chwng datino tangwi rinani chwng abo bebostha khlainai. Jotodin tangmaya sak, chwng mo school o no tongwi tongnai, chana nungnani bebostha jotono khlainai. Hwnkhe ang bongno bo kok kwchana muchungo, norok kunu ta wanadi, ang tong nong logi, dakti dakti no nong nok tangnai rinani, aboni bebostha ang khlainai, je mansak.